Hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa, kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo rā. Tēnā koe e te tiati, e te rōia, e te kaiwhakahaere i ngā kaupapa reo Māori i roto i tō tāua kāinga o Te Tai Tokerau, e ala ana, e mihi ana ki a koe mau i whakawātea i a koe ki te tau mai ki roto i tō tāua whare kōrero o Pūkōrero. E mihi ana. Kia ora, tēnā koe e te tungāne, i te whanaunga, e te hoa, ā, e mihi ana ki a koe ka mutu, ā koutou katoa i te reo pohiri kia tae mai ahau i tēnei rā nei. Tēnā koutou. Tēnā koe. Nō reira, ka, ka ruku hāngai. Kua, kua e hia tau koe e mahi ana i roto i te Kōti Whenua Māori, tautoko ana i ngā iwi me wā rātou kerēme, ā, ki te, ki te Taraipiunara, ā, o, o Waitangi. Ā, tēnā, he aha tō tīmatanga i roto i tērā ao? Koni atu i te 15 tau ināianei e, e takahia nei e au tēnei huarahi, ā, i roto i ngā, ngā mōtika o te Māori, ā, i roto i aku mahi rōia, i, e rite tonu te, te pātai, te tae mai te pātai ki a au, oh, he rōia aha koe? And ka mate mātou ki te tiki i tētahi pouaka, nē, commercial lawyer, criminal lawyer, te aha atu raini. And e, ā, kaha ana au ki te, ki te kite, ki te rapu i tētahi ingoa hāngai ana ki aku mahi i roto i ngā tau. Ā, nō reira, ka tick noa iho au i te treaty lawyer, ā, i te aha atu raini, Māori, ā, treaty lawyer, Māori Land Court, te aha atu. Engari i roto i ngā tau kua pahure, katahi anō ka hipa, i whakaaro ake, kahore, he Māori rights lawyer ahau. Ā, Ka toro atu āku mahi ki roto i te ao o Te Tiriti o Waitangi, i Te Kōti Whenua Māori, katahi anō koe ka kī mai, i roto i te ao ture taihara, te ao ture whānau, engari katoa katoa ēnei mahi āe e hāngai ana, e whai take ana ki te ao o te Māori me ōna mōtika. Ko tāku he Māori rights lawyer ahau, engari āe, ko te nuinga o āku mahi ki roto i Te Kōti Whenua Māori, ā, me te rōpū whakamana i te Tiriti o Waitangi. Ā, ko reira tino kitea ai, ā, i, i te ao o te Māori, ā, ka mutu te, te tahuri mai a o te Māori ki te ao ture, e tino whai take ana ērā ā, kōti e rua, ā, ki a tāua, ā, ki te iwi Māori me ngā, ā, mahi e rere haere nei, ā, i roto i te ao i tēnei wā nei. Engari ko te kōti matua, āe, ko te kōti whenua Māori. Te nuinga o, o kiritaki, te nuinga o ngā iwi ka, you know, ka whai i a koe, i a koutou, ā, o tō, tō kāhui, ā, he aha tā rātou whai? You know, e whai āwhina ana i roto i ā rātou kerēme, engari he aha tā rātou whai, he aha ngā mahi ka oti i a koe, i a koutou, ā, ki te tautoko, ki te hāpai i ngā iwi? Horekau pea te nuinga o o tāua hoa, o tāua whanaunga, um, ka tae atu ki te Kōti Whenua Māori i ēnei wā, kāre anō pea kia tae atu. Ā, nō reira, he tuatahitanga pea te kī atu he rerekē ngā take ka tae atu ki roto i te Kōti Whenua Māori, ā, me te, te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Ngā take ki te Kōti Whenua Māori, ā, āe, ki roto i te ingoa Te Kru Nui, ngā take mō ngā whenua Māori. Ā, nō reira, ā, mai i ngā, ā, tono e hāngai ana, ā, ki te whenua, pērā i te tuku i ō, ā, hea, ō eka whenua ki tētahi atu, he māmā noa iho ērā tono, nē? Ā, ka tae atu, ka kī atu ki te kōti, ā, e hiahia ana au te tuku i aku whenua ki aku tamariki, ki ngā mokopuna, ā, tae atu ki ngā mahi, ā, ngā tono ki te whakatū i ngā tarahiti kia tiaki ai ērā whenua i roto i tētahi, ā, rangapū. Ā, engari he uaua ētahi atu, ā, o ngā tono, ngā raru, ngā tohe pea, ā, ka tae atu ki mua i te Kōti Whenua Māori. Ā, i roto i āku mahi, ā, i kite au i ngā tini ā, rerekētanga, ngā tini tono ka tae atu. Ko taku kite, ko ēnei tono āhua pakeke, āhua uaua, E kitea ana au i te puawaitanga mai o te tikanga Māori i roto i ērā. Ka kī ake au he uaua, i te mea he uaua ki te kōti kia kite ai he aha rā te huarahi ā, hei whai mā tātou. Pēnā e, e whai take ana, e, e hāngai ana tētahi take ki te tikanga, ka aha te Kōti Whenua Māori? Ka tukituki te ture ki te tikanga? Ā, noera, nō reira, ko ērā ngā mea uaua, engari he pai ki au, ērā tono. He aha ētahi, ētahi, um, tauira o tēnei te tukituki, i te mea, hey, e matua mōrio, mōhio ana tātou te iwi Māori, he nui ngā wā ka tuki a tikanga ki a ture. Um, he aha ētahi tauira kua kitea e koe, ā, kei te, kei te pū o te mahara, ehara i te mea me haka ingoa tāngata, iwi rānei, engari he aha ētahi tikanga, ana, ā, i pēhea koutou i whai i te ara e, e ora ai ngā tikanga? Mm. Arā noa atu, ā, te whakaaro tuatahi o te puku, arā noa atu ngā tauira, i te mea e tukituki ana, e tukituki ana te tikanga ki te ture, ā, rā atu rā mai e pēnā ana. Engari katahi anō au ka mutu, ā, ka oti i tētahi tono ki roto i tētahi atu rohe, arā te mea i roto i Te Tai Tokerau, um, mō te tiaki i tētahi whare uh, tawhito, ā, ko tētahi taha o te iwi, o te hapū e kīia ana, ā, me whai tātou i te tikanga. Ko tētahi atu taha e kīia ana, anei te ture, anei te trust order, e kīia ana mā mātou te mana ki te whakatau ka aha. Nō reira, ko te, ko te mea pōuri i roto i a au, e tukituki ana ngā whānau i te tuatahi kāore pea, ā, e e tino tahuri ana ki te tikanga, kāore pea e mōhio ana he aha rā te tikanga. Ā, nō reira, i roto i taua tono rā, ā, ka mea atu mātou, tētahi taha, ā, mea atu ki te kōti, ā, me aro ki ngā tikanga o te whakamoe i te whare. He aha rā ngā tikanga i roto i tērā, ā, me tahuri mai te kōti ki ērā tikanga katoa, ā, hei aha ngā clauses i roto i te trust deed e kīia ana e pai ana te whaka, te whakamoe, te turuki i te whare, ā, poka noa nei. Ā, mēnā e kī ana tētahi taha, oh, kahore, he whare taonga tēnei, he whare puni tēnei e tika ana kia whai i te tikanga, me ērā mea katoa e noho ana kei raro. Ā, nō reira, ā, koinā te, te tohe nui, te raru nui i roto i tērā take, i tērā tono, kia tirohia e te kōti he aha rā te huarahi. Ā, ko te painga o tērā e hoki ana aku mārama ngā tohe nui i roto i tērā tono. Um, i whakaae mai te, te kōti i taua wā rā, ā, kia noho mai ko te reo Māori te reo matua ā, i te kōti. Ā, nō reira, i... Oh, katoa katoa ngā, ngā kōrero ai, reo Māori. Ai. Pai. Ā, i runga ai noa i te tono o āku kiritaki, ā, me ngā āheinga o ētahi o ngā rōia me ngā ā, kaikōrero ki tō mātau taha e tika ana kia, kia tukuna ērā kōrero katoa i te reo Māori, nē? Pēnā e kōrero ana tātou mō te tikanga, E, ka me noho tuku mai te ko te Māori. reo Māori, te, te reo Māori te reo matua. Ka mutu ko ngā whakapapa o te, o te whare, ko ngā whakapapa, ko ngā kōrero o nehe, ngā Āna. kōrero e hāngai ana ki tērā whare, nē? Yeah. Ā, ko te painga. He nui ngā, ngā kōtitanga ka, ka ū ki te reo Māori i ēnei rā? Mōhio ana au, Um, ko koe tērā, ko koe, ko ētahi o ō hoa e Ā. āta oke ana, e āta kōkiri ana i tērā, mm. engari kai te kite koe kua huri te tai? Kua huri, Hai. kua huri uh, ki te whakaaro. Hai. Nō reira, he Timatanga. mea nui tērā, he Timatanga. mea nui tērā, uh, kia tahuri mai, kia aro mai, uh, me te whakaaro ake uh, e tika ana, uh, kia hāpaitia te reo Māori i roto i te Kōti Whenua Māori, ne? uh, engari, he mea anō uh, te whai i ngā rauemi, ngā whakaritenga, ērā mea katoa, i te mea he ao hou. Ā, nō reira, e... Ngā kaihaka Māori. Āna, ērā mea katoa kia hāpai i te tuku i te reo Māori, nē. Mm. I ngā tau ki muri, e mea atu te kōti, āe, e tautoko ana mātou i te reo Māori, tukuna noa. Ka pai, e mihi ana i tērā whakaaro. Engari, ki te tū mai au ki roto i te kōti, ki te tuku i aku tāpaetanga katoa i te reo Māori, horekau tētahi kaiwhakawhiti reo, kāore te reka o aku kōrero e tae ki ngā taringa, ki, ki te hinengaro o ngā tāngata. So, hei aha te kōrero i te reo Māori ki te kore tētahi e mārama ana ki taku kōrero. Ā, nō reira, e mihi ana i te whakaaro kia tuku noa, ā, i te reo Māori, engari make sure rā hoki, Ko reira ngā rauemi e hāpaitia nei i te tuku i te reo, nē. Mm, yeah. So koinā pea te, te uh, huarahi Yeah, hei whanake i āianei nā. Yeah, e pēnei nei. So ko i roto i taua uh, kēhi rā, uh, e kōrerohia nei e au, uh, koirā pea, ehara i te mea te tuatahitanga, engari e, ehara i te mea e tino kitea ana. Me uaua ka kitea tērā āhuatanga i ngā kōti, uh, engari e mihi ana ki tērā kōti uh, i whakarite mai i ngā rauemi kaiwhakawhiti reo, you know, ngā taringa hangarau pēnei i ēnei, uh, kia kite ai tātou i te, i te wāriu, i te hirahira uh, o te reo Māori i roto i tērā kēhi. Mutu ana i tērā kēhi, um, i, uh, nā runga anō ērā whakataunga me reo rua te kēhi katoa, i tukua e te kōti uh, tā rātou whakataunga katoa, uh, he reo rua te whakataunga. He tuatahitanga tērā mō te ao katoa i te ao ture. Um, yeah, engari, i, i pau, e, e mīharo ana, engari whakaaro ake au, hei, Hei, pēnei rawa te roa. Ai, tuatahitanga. Ai, yeah, me taku ohorere e pēnā ana. Engari, e mihi ana, he tika ana tāu, kua, kua tahuri, uh, kua huri te tai. Inā nei he wā hei, hei me whakawhanake. Me pakari tonu, me pa yeah. yeah, ai, koinā. Yeah. Ah, he, he mea nui tērā kia rongo i tō tātou reo. Ana, kei te whakaaro au ki ngā kaumātua, ki ngā kuia, uh, rātou o ngā iwi, ngā kaikōrero o ngā iwi, uh, ki te haramai rātou ki ngā kōti, uh, te tohe, te, te kōrero mō ngā whenua, mō ngā whare, mō ngā aha rānei. He reo Māori tō rātou reo tuatahi. Ana, ki te meatia ki a rātou, e, me kōrero Pākehā kē koutou, ka uaua, ka nanu, ka ngaro te, me kī, te wairua o ngā kōrero. He aha ētahi o ngā, ngā mahi e kitea nei e koe, e, e mahia nei e, e koe koutou ko tō kāhui ki te whakapiki i ērā pukenga i roto i ngā kōti o te, o te whenua nei? Ā, tahi nahe pea a tā mātou whai, me kōrero, ngāwari tēnei whakautu, hoi anō, me kōrero uh, i te reo Māori i roto i ngā kōti, me te tono uh, ki te kōti e pēnei ana mātou, kia whai taima ai rātou ki te whakarite ēnei rauemi. Uh, nō reira, āhua rōia nei te whakautu, engari i I tuhi mātou i ngā manatū rōia, ngā Memorandum of Counsel, ā, i roto i te wā e tika ana kia hoatu rātou, ā, i te whāwiki, ā, ki te, ki te kimi ērā mea katoa. Nā roto i tērā mahi ka kite rātou i te nui o ngā mahi ka mate rātou ki te whakarite i mua i te kōti rā, kia rongo ai tātou i te ātaahuatanga o te reo, te hirahiratanga o te reo, me tōna mana ā, i roto i te kōti. Ā, i mahara ake au ki tētahi anō kōtitanga, nohoanga, hara i te mea ko te Kōti Whenua Māori tēnei, engari ā, ka tīmata au ki te tuku i te reo Māori, ā, me taku mōhio ā, ko reira ētahi o ngā um, reo rotarota mō te tangata turi, ā, me taku tautoko, me pērā. Ā, i, ko tēnei kōti nei ā, i whakapāhotia atu, he live stream tērā, ā, ka mutu ko ngā ā, subtitles, ngā kōrero kei raro, mō ngā tāngata e kōrero ana i te reo Pākehā, mō te reo rotarota, nā, katahi au, ka tū ahau. Ā, ka tīmata au ki te kōrero i te reo Māori, i te titiro au ki te rūma, horekau tētahi kaiwhakawhiti i te reo Māori, ahakoa ko reira te reo rotarota, and i tīmata ā, te tangata e patopato haere ana mō ngā subtitles, and I was like, oh, ka pai, at least rā hoki ko reira aku kupu kei raro i te, i te whakaata rā. Engari e titiro au ki te tīwī and uh, ka kī noiho au ngā subtitles, he mihi. Me taku kata, ehara i te mihi, e hoa, ehara i te mihi. I was like, oh, e auē, aroha ana ki taku reo. Mm. Uh, nō reira, he akoranga nui tērā ki au i taua taima rā. Uh, me whakamōhio atu, ka kōrero Māori ahau i roto i tēnei kōti, ā, mō te tūpono, horekau tētahi kaiwhakawhiti reo e tae mai ana ki te kōti, kia meinga hoki ki te ā, kaipatopato, ā, me mōhio hoki ia ki te reo Māori, ā, i te mea... Kimi rānei i tētahi mea reo Māori. Ā, yeah, koinā, ā, i te mea ko tēnei take nei, e weriweri ake nei, he uaua, um, and i pouri, i pouri ahau me aku kiritaki ki te kī ake i runga i te tīwi he mihi. Uh, you know, yeah. e kōrero ana mō ngā take. Katahi te whakaiti i te, oh, yeah. i te hōhonutanga o te kōrero. Āna, āna. Mm. Uh, so koino, hoina ngā um, ā mātou mahi, kia ū tonu, kia ū tonu ki te reo Māori, kia kite ai rātou he aha rā te nui o te mahi ki te whakari, kia whakarite ai rātou uh, i mua i te tuku i te reo Māori. Uh, kia kite ai tātou katoa i te mana o te reo Māori i roto i ngā kōti me ngā nohoanga katoa pēnā i te reo Pākehā. Nui ka, ōna mana. Yeah. Kātahi hoki ka kite i te, uh, i te mana o te whakaaro Māori. Mm. Ki te reo Māori te tuku, ka, ka whakaaro Māori anō hoki, ana ka kite kua whai mana te whakaaro Māori i roto i ngā kōti nei, kua roa e tāmi ana, kua roa e tukituki ana. Ana, kai te whakaaro, i a koe e kōrero ana mō tēnei te, te whakamāori, kei te whaka, whakaaro ki te whakamāoritanga o tō tātou tiriti. Me te take nui rā. Ēnei, tēnei i hainatia e ō tātou tūpuna kīhai i tuku i te, mm. i te mm. mana whakahaere. Uh, tēnei e, e mea nei te Karauna, anei, i tuku i te sovereignty. Uh, engari, ngā, ngā hē o ngā whakamāori, mm. me, he mea me matara tātou ināianei, um, kia, kia anga o tāua kōrero, o a tāua kōrero ki, ki tērā ki te tiriti, Ā, kua roa koe e whai ana i te Tiriti me te mea hoki he, he kāhui o koutou e aro ana ki ngā take Tiriti, nē? Āe, mātou ā, ngā rōia ā, e mahi nei i te ao o te Tiriti o Waitangi, ā, te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Ka kī ake au te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi, engari pēnā he rōia e e āwhina ana i ngā hapū me ngā iwi mō ngā take Tiriti o Waitangi. Ka tae atu koe ki te Kōti Teitei, ki te Kōti Taiao, ki te Kōti aha raini, i te mea ko reira te Tiriti o Waitangi e ora nei, ehara i te mea i roto i te Rōpū Whakamana o te Tiriti o Waitangi nahe nei, nē. Ko ngā atikara o te Tiriti o Waitangi, ōna mātāpono, āna kupu ērā mea katoa e hāngai, e whai take nei ki ngā take katoa i te ao ture. Me whakapono tātou ki tērā ehara i te mea ko te uh, taraipiunara anahe nei te huarahi ka whāia e tātou. Engari e, e whakapono ana uh, ko te tokoiti kaunga, yeah. uh, ko ō mātou hoa, uh, te, te nuinga he Māori, ko reira ētahi Pākehā. Uh, ko ēnei roia ehara i te mea e whakakanohi Noiho nei te kiritaki, e tino whakapono ana ki te Tiriti o Waitangi, ā, me ngā hua ka puta ake i te, i taua whakaaetanga o te Tiriti o Waitangi, ā, me the Treaty of Waitangi, i te mea he rerekē ērā mea e rua, ā, me, ā, ko te pitomata pea, te pitomata ka puta ake mēnā ka tahuri mai marika mai, tahuri whakapono mai, ngākau pai mai uh, ki ngā, um, ko taua whakaaetanga ka puta ake i te tau 1840. Mm. Mm. Ana, uh, i ngā, oh, i te tau tata nei, uh, kua puta tētahi pūrongo nui, whakahirahira, mana nui, uh, i roto i a tātou o Te Tai Tokerau, engari he pānga anō ōna ki ngā, ki ngā iwi katoa nē. Whakamārama mai ki te hunga pēnei i a au, kāre au i te mārama ki te reo ā-ture, ā, kāre hoki au e mārama ki ngā whārangi e hia rau o te, o te pūrongo nei, engari te stage 2 um, findings uh, mō te Tribunal, mō te uh, Kāhui Whakamana i te Tiriti. Whakamārama Me tīma, me tīmata kia tīkina he kawhe e hoa. Um, yeah, e, e tika ana pea kia tīmatahia ki te rīpoata tuatahi, ne? Ai, ai, whakamārama mai. Ahakoa e mohe ana uh, te iwi Māori whānui uh, i te rīpoata tuatahi me taua uh, kitenga ka puta ake uh, horekau o i whakamahia e rātou te kupu kahore, hoi anō. uh, horekau ngā rangatira uh, i tuku i ō rātou tō rātou rangatiratanga ā, i te wā o te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. Ehara i te mea he, he mea hou tērā ā, ki a tātou katoa, ā, i tino mōhio mārika ā, ngā rangatira ā, me ngā hapū, ā, ngā iwi katoa o Te Tai Tokerau ka mutu te motu whānui ā, i tērā whakaaro, hoi anō he tuatahitanga tērā ā, ki roto i te ao o te Rōpū Whakamana, kia meinga rātou, āe, e tautoko ana, kāore koutou e whakaae ana. Nō reira, he mea nui tērā. Me āna tini hua, ā, kitenga i puta ake i tērā, ā, te whakaae mai ētahi atu o ngā hitōria, ngā kōrero tuku iho nō roto mai. o te paparahi o te raki takiwā, ā, e tino tautoko ana a rātou i tērā whakataunga. I puta ake tērā rīpoata, tērā pūrongo i te tau 2010, ā, mai i taua wā rā i tīmata tō tāua iwi, ngā iwi o te raki, ā, ki te tuku i ā rātou kōrero mō te wāhanga tuarua. Nō reira, mutu ana i te hainatanga o Te Tiriti o Waitangi, 1840, ka aha? E, ka aha te Karauna, ka aha ngā hapū me ngā iwi o Te Tai Tokerau? Nō reira, ko taua wāhanga tuarua, ka tahuri noa ki taua taima rā, whai muri mai i te hainatanga o Te Tiriti o Waitangi, kia kite ai, pēnā raini, ka takahia e te Karauna tērā whakaaetanga o Te Tiriti o Waitangi. So, e tīmata ana i tērā whakataunga, kāore ngā rangatira i tuku i ō rātou rangatiratanga, nā, ka aha, ahatia mai ā, muri i tērā. Nō reira, koirā te aronga o te rīpoata tuarua. Ā, i tīmata i te tau 2013 tae atu ki te tau 2017, so whā, whā tau, rima tau pea, ā, te roa, Ngā kōtitanga, ia, ngā, ngā, ngā ngā tuku, nohoanga, ngā taunakitanga, ia, ngā, e yeah. roto katoa i te, i Te Tai Tokerau, ā, ka huri haere ki ngā marae, ā, koni atu i te 400 ngā kerēme, ā, ka tuku i ā rātou kōrero, ā, tokomaha ngā kaikōrero ka tū mō aua kerēme ka mutu hei māngai, ā, mō ngā hapū me ngā iwi. Ā, 23 ngā wiki, wiki pū, ka tuku i ngā kōrero, ā, mō te wā whai muri mai i te hainatanga o te Tiriti. Ko te nuinga o ngā kōrero e tino hāngai ana ki ngā pakanga o te raki, nē, ngā pakanga o te kāinga. Pakanga Pākehā, nē? Āe, the Northern Wars, nē. Mm. Ā, ērā, i te mea e tino tata ana ā tērā taima mai i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. He crew mm. nui tērā Ai. i te horopaki o te wā, pēnā ka puta mai tētahi pakanga, tērā pea, ā, he, he tukituki māramatanga, ā, he aha atu rainei ka puta ake. Mm. Ā, nō reira, he nui ngā kōrero ka tukuna, i tukuna e ā, ngā kaikōrero mō ngā pakanga, ā, mō ā, te noho ngātahitanga ā, ki ngā Pākehā i taua taima rā, ki te kāwanatanga. Nō reira, koirā te, te aronga o te ripoata ā tuarua mō te paparahi o te raki takiwā. Nō reira, i te mutunga o tērā tau, ā, Pākehā nei, i puta ake te ripoata tuarua, ā, 2022? Āe. Mm. Ā, he perehana Kirihimete tērā. Āe, āe. Hei hoki mā koutou te āta pānui i ngā whārangi e hia rau nei. Koina, koina, me, me te inoi mai o āku kiritaki, Pāpā, mm. ā, me, me tuhi au i tētahi whakarāpopototanga mm. ā, kia mōhio ai te hapū, te iwi, he aha rā ngā hua ka puta ake i tēnei. Me taku mōhio, kāore te nuinga ā, o aku whanaunga ka, ka noho mai, ka whai taima ki te noho mai te pānui mārika i ēnei kupu. Nō reira, āe, waihoki a au. Ka mutu, he reo, he reo anō tērā. You know, Kia ora. Kua, kua, i, i āta tirotiro au me te whakaaro, esi, kāre i au tēnei reo, kāre i au te, tēnei reo e āta mārama ki ngā kōiriiri mm. katoa o tēnei. Ā, koira hoki te take i pātai ki, ki a koe, kia, kia huraina, you know, he aha ngā hua, he aha ngā mm. kitenga, mm. he aha ngā, ngā whakahau ā, i roto i tēnei ri, ā, ripoata, tēnei mm. pūrongo, ka mutu, he aha ngā pānga ki a tātou te iwi Māori mō, mō te anamata. Yeah, kia ora. Uh, nō reira hei whakamōhio noa pea i a tātou, um, i a tātou e kōrero ana mō ētahi mea e rua, tētahi mea ko te kitenga, ā, tētahi anō mea ko te whakahou, nē? Ā, kitenga findings, whakahou recommendations. Ā, koirā ngā mea ā, e rua, ā, ngā mea e rua matua nei i roto i te rīpoata. Ā, ko te nuinga o ri, rīpoata he historic account mō ngā kōrero, ā, nō reira e, e noho nei ā, ko ngā kōrero ā, a ngā hapū me ngā iwi ā, mō ā rātou ā, ō rātou whenua, ā, kōrero tuku iho, ka pai tērā. Tae atu ki ngā kitenga i ia wāhanga o te rīpoata, ā, i meinga te Rōpū Whakamana o Te Tiriti o Waitangi, āe, e tautoko ana i te kōrero, kāo rānei. Um, nō reira, i roto i tēnei rīpoata nei, ā, ko ngā kitenga matua ki a au, ā, e hāngai ana ki te pakanga o ngā Northern Wars nei. E, I roto i ēnei o ā, ā rātou wāhanga, ō rātou wāhanga o te pukapuka, ka mea atu rātou, ā, nā te Karauna i tīmata ai te pakanga ki roto i te paparahi o te raki takiwā. Mm. He mea nui tērā ki au, e kī ana, nā rātou te hē. Ai, e, e he kitenga nui tērā. He kitenga nui tērā. Ehara i te mea he recommendations, me kaua, kōre, me kaua tātou e kōrero mō ngā whakahou, ngā recommendations. Nahe nei, i roto i ngā, i roto i te rīpoata, arā noa atu ana kitenga anō hoki. He hua nui tērā, ā, kia kite ai i ā, Te Rōpū Whakamana o Te Tiriti o Waitangi e, e tautoko ana, ā, i tā tāua kī, ehara i te mea, Nā te Māori wera pakanga i ērā pakanga i timata. Yeah. So, koina tētahi kitenga nui uh, nā, nā te Karauna i timata ai. Uh, I roto i ērā wāhanga anō hoki i, uh, i tukua e rātou ētahi, uh, ehara i te mea he, he, he mea iti, hoi anō, i kī rātou uh, i te wā o Hone Heke, uh, i tana uh, tuku i ana reta, ki te kāwanatanga, ki te Karauna o taua wā rā, ā, me ana kupu, ā, tēnā, ā, haramai ki roto i a mātou, me noho tahi tātou ki te whakatau i tēnei take, me kaua tātou haere ki te pakanga, te aha atu raini, arā noa atu a ngā tāima, i tuku ia i ngā rat, ia, i ngana ia te noho tahi, i runga anō i tērā whakataunga, tērā whaka, whakaaetanga ka puta ake i Te Tiriti o Waitangi, me noho tahi, partnership tēnei. I kī ake Te Rōpū Whakamana o Te Tiriti o Waitangi, i ngana a Hone Heke, ā, mahanga taima, i ngana ia te noho tahi, kāore te Karauna i tahuri mai, i noho tahi ki a Hone Heke me ētahi atu hapū, hoi, hoi anō tā rātou he whai i te huarahi o te pakanga. Mm. You know, so i Ka mutu, ērā... ka kite, koira tā rātou rautaki mai te timatanga. Tēnei tiriti he mea, oh, ah, kia tuku mai i ō koutou mana, engari, Kia oh, kīhai koutou i tuku i ō koutou mana, oh, well, mm. me pakanga. Yeah. So he mea nui tērā ki a au, uh, te kī atu... He admission hoki anō tērā, ne? Yeah, yeah, well... Mai te taha Karauna o ka, kahore anō te Karauna? Kāore te Karauna, yeah. So koina tētahi atu taha, ne? E mea ana te Rōpū Whakamana o Te Tiriti o Waitangi, ai e tika ana koutou ngā hapū e e whakaae ana, e tautoko ana mātou, te Rōpū Whakamana o Te Tiriti o Waitangi i ā koutou kōrero. Ā, mō, engari he, he, he mea nui tērā ki te ao Māori, ā, me ō tātou tirohanga Māori, tikanga Māori, kia hoki anō tērā, ā, oh, ehara i te mea te kauhanga nui, engari e mihi ana ki a Hone Heke, ā, kia mōhio ai āna uri, ōna uri, ā, i ngana ia, i whai ia i tōna mana, rangatiratanga, te Tiriti o Waitangi, te tikanga Māori, kia noho tahi, engari, ā, auare ake, horekau he hua ka puta ake, engari. Ka mutu, ka kite i roto i ngā kōrero hītori, hītori Pākehā tirohana, ka paitangia a Hone Heke he, he rebel, he, Koina. he pirate, he tangata kino e, e whakatumatuma ana i te Karauna, nāna te hē, engari kei te kite i roto i ēnei taunakitanga, mm. i roto i ēnei kitenga, e, i noho ia ki te āta whakatau, ko ia e hāpai ana i ngā mātāpono o te mm. Tiriti, mm. a ko ngā Pākehā kīhai i aro. He mm. mea nui tērā. Yeah, mea nui tērā. Ka mutu he rangatira. Mm. He rangatira ia. And i mahi ia i te mahi a te rangatira. Ā, so, yeah, katoa katoa i roto i tēnei rīpoata he tauira, he kōrero pēnā ana, ā, mō, mō Hone Heke, ā, mō Tāmati Waka Nene, ā, yeah, arā noa atu. Ā, ka mutu ētahi atu o ngā kitenga e mea ana, e mea ana te Rōpū Whakamana o Te Tiriti o Waitangi mō te tāhae whenua, kāore e tika ana te mahi a te Karauna kia meinga o he rebels katoa te hapu o Te Parawhau. Whanakohia, āna, āna, so ērā i tino rārangi mai rātou i ērā kitenga iti. Engari ko te kitenga nui i roto i tērā wāhanga rā, nā te Karauna ā, te pakanga i roto i te raki i tīmata ai. Ā, āe, so, koinā ngā, ngā kitenga i roto i te rīpoata. Ā, kāore pea ā, tāua e whai tāima ki te kapi katoa i ngā kōrero mō ngā kitenga nui, tini i roto i te rīpoata. Hoira, ko te, koirā te mea e noho mātāmua ana i te hirikapo i tēnei wā nei. Ā, ka tae atu rā ki ngā, ngā whakahoutanga, ā, ngā recommendations. Ā, hei whakamōhio noa i a tātou. Ā, e rima, e rima ngā ā, whakahoutanga matua. Ā, tuatahi ake, and e, te nuinga o te wā e kōrero ana au ki aku hoa, ā, rātou kua pānuitia. Ai, kei te, te toko i te kaunga. Ā, taherua toru. um, o rātou, and he gloss noiho i te, i te whakahoutanga tuatahi, me tana kī ake, um, te recommendation tuatahi, me aro atu, me tahuri atu te Karauna uh, ki te whakahoutanga i roto i te rīpoata tuatahi. Koinā noa. Oh, hoki atu. Ei, tuatahi. Hoki atu ki tērā, aro atu. Ai, yeah, so, ētahi e kī ana, oh, yeah, so taua āhua rā tonu. Engari he mea nui tērā ki a au i te mea e kī ana rātou, ko te kura huna ki roto i tērā whakahou, whakahounga, kāore anō koutou te Karauna kia tahuri mai ki taku rīpoata tuatahi me te whakataunga uh, matua um, e kīia ana kāore ngā rangatira i, i tuku i ō rātou rangatiratanga me hoki anō koutou ki tērā kia, um, kia kite ai ngā hapū o te paparahi o te raki takiwā i ō koutou whakautu ki tērā, ā, i te ngākau pono i roto i te kāwanatanga, i te Karauna, i te aha atu raini. He aha rā ā koutou whakautu ki tērā, ā, me hoki anō ki tērā i te tuatahi. Kahore anō kia ea e hoki whakaea i tērā wāhanga tahi ka tahuri ki te wāhanga tuarua. I te mea ki, i roto i tērā whakataunga, he timatanga hou mō te ao o te ropu, ā, o te ture mō ngā take Tiriti o Waitangi. I mua i tērā whakataunga, ko te starting point pea, ā, ko ngā mātāpono o te Tiriti o Waitangi, nē? Engari he, he starting point hou tēnei. Pena e titiro ana tātou, ā, ki tērā whakataunga, horekau ngā rangatira i tuku i ō rātou rangatiratanga, well then he aha? Whai muri mai i tērā, mena he hou tērā, he hou anō ngā mātāpono ka puta ake, he hou anō ngā whakaaro ka puta ake, me kaua tātou e takahi i taua huarahi, kua roa nei tātou e takahia nei i te ao ture nei, engari e kāpo ana pea ki tērā atu huarahi e tika ana kia whāia. Nō reira, koina te, te mea tuatahi. Hea te kupu mō te precedence? Oh, yeah, ko te precedence. He, he, he tauira, he tauira, nē, kua puta i mua, kua mana i roto i ngā, ngā ture. Mm. Kai te whakaaro au, te hoki atu ki taua whaka, whakahaunga, ei, e, e hoki, tirohia, ki, kīhai ngā rangatira i tuku i tō rātou rangatiratanga, engari kei te whakaaro au ki ngā tini o ngā iwi kua oti kē te tuku i ngā kerēme ki te, ki te um, rōpū whakamana, me te whakapae i tērā wā, āe, i tuku ngā rangatira i, i tā rātou rangatiratanga. Ka, ei, ka rerekē katoa te ao, te, te tirohanga, me hoki anō ki ērā, um, ērā whakahaunga, ērā whainga i roto i ngā koti. Ko te mate kē e horokuku ana a te Karauna kia whakaae mai ki tērā, ki te whakaae mai rātou, e whakaae ana rātou kua hē katoa ā rātou mahi mai i te hainatanga o Te Tiriti o Waitangi, ā, i ahu mai tō rātou rangatiratanga, sovereignty, i hea, ki te kore tērā i ahu mai i Te Tiriti o Waitangi. Mm. Ā, nō reira he... Uh, horekau e, koira te... Yeah, horekau, he, he, tu, he ture kore. Ai. Ā, e hara ana rātou, i hara rātou mai i taua tāima rā. So, um, i mate rātou ki te ū tonu ki, ki te Treaty of Waitangi, cause ko reira tātou kite ai i te ahu, ahunga maitanga uh, o tō rātou sovereignty uh, i roto i, to, i tō tāua ao. Nō reira, koina te mate kē. Uh, kāore pea rātou uh, e whakaae mai ki tērā whakataunga, engari he, He whakaū tonu i te rūkahu, eh? E, well, koina Kua, kua e... rūkahu au, kua kitea taku rūkahu, engari kāre au mō te whakaae kua rūkahu au. Yeah. Kei hoki mai tērā ki te ngau i au. Mm. Ko te mate kē e, e mārakerake ana te kite, koina te, te kōrero tika. Ai, he pono. Koina te kōrero tika. Nō reira, ki te kōrero tātou mō tētahi arawhiti, mm. tētahi huarahi uh, hei whai mā tātou katoa, kia noho tahi i runga anō i te ngākau pono, te ngākau pai, um, partnership, te houruatanga, ērā mea katoa, e tika ana kia, kia hoki anō tātou ki tērā mea i te timata, kia kite ai tātou i te ngākau pono uh, o te Karauna. Nā konā, e tino whakapono ana au ka, uh, ka hangā mai. e ngā iwi e rua i tēnei whenua nei, he huarahi pai mō tātou katoa i roto i Aotearoa nei, engari e tika ana me hoki, me hoki ki tērā whakataunga tuatahi mō te Māori kia kite ai i te ngākau pono ki roto i te Karauna. Ehara i te mea e hiahia, well, ētahi o tātou e hiahia ana, e hiahia ana kia, kia noho, kia... kia Turakina te katoa ah, te whare. No. yeah. O kupu tērā. Um, yeah, hoi no, e tika ana kia, kia hoki anō, kia kite ai i tētahi hononga, piringa, whanaungatanga pai mm. uh, ki waenganui i te iwi Māori uh, me te, te Karauna, te kāwanatanga i tēnei wā nei. So, tuatahi, aro ki ngā whakatau a te pūrongo tuatahi. Mm -hmm. Tuarua, whakapāha. Whakapāha. Tuatoru, utu. Utu. Uh, he tuatahitanga te mea tuawhā ki a au i roto i ngā uh, whakahounga ka puta ake i ngā rīpoata uh, i meinga te Rōpū Whakamana o Te Tiriti o Waitangi e tika ana kia whakahokia ngā whenua e noho tonu ana ki raro i te ringa, i te mana o te Karauna, ki te Māori. Wow. Uh, ki ngā hapū, ki ngā whenua, iwi. Whenua Papa Atawhai nei, whenua kaunihera well, koinā nei, whenua... te pātai nui e, e, e tārewa tonu nei i roto mm. i tērā, nē. Uh, he aha rā te, ki te kōrero tātou mō ngā whenua Karauna, he, he aha tērā whenua. Takutai moana rānei. Kia ora. So koinā, he, he tuatahitanga tērā whakahounga, ā, kia kite ai tātou, ooh, okay, he huarahi, and he aha rā ā, ngā hua, ngā kura huna, ngā aupēhitanga, pēnā raini he au, he tāmitanga tonu i roto i tērā, engari he pitomata, ā, ki roto i tērā whakahounga, ā, kia, ki tō tāua iwi, kia kite ai, ooh, okay, he huarahi tēnei kia whakahokia mai ētahi whenua ki a tātou, atu i ngā settlements, ā, atu i ētahi atu o ngā huarahi kua whakaritea mai e te Karauna, um, yeah, hoina. Engari, e mea ana rātou, e tika ana, me, me whakahoki atu tērā whenua ā, ki te iwi Māori, ki ngā hapū. Whakahaunga nui tērā. Okay, no, kia ora, kia ora. Kia ora, mihi ana i tērā whakahau. Yeah, hoi anō, he aha rā ngā here ki runga e aua. Kei te mōhio tāua te iwi Māori uh, i tērā kēmu. Kua roa nei tāua e prei ana i tērā kēmu. Uh, kua waea haere tērā kēmu ki a tāua. Nō reira, he tūpatotanga hoki i roto i tērā, engari he mea nui tērā uh, whakahounga. Mm. Mm. Ana, te mea tuarima? Te mea tuarima, uh, ko te... Ah, uh, ko te kī atu uh, o te Rōpū Whakamana o te Tiriti o Waitangi ki te Karauna, kua tae ki te wā me noho tahi ki ngā hapu o Te Paparahi o te Raki, Ngāpuhi, Te Tai Tokerau, kia kite ai i tētahi huarahi hei whai mā tātou katoa, kia whakamana i Te Tiriti o Waitangi i roto i tēnei ao hou nei. Ā, kei te kōrero au mō, mō ngā ā, panonitanga constitutional nei, ā, he aha rā te huarahi hei whai mā tātou, ā, me noho tahi te Kāwana, te Karauna me te iwi Māori. Ehara i te mea e kī ana rātou, a ka pai Kāwanatanga, ā, me whakarite mai koutou i tētahi mahere, i tētahi rautaki kia whakamanahia ā, Te Tiriti o Waitangi. Kāore, e mea ana rātou me noho tahi ki te iwi Māori. Partnership. Ā, koina, koina. Ā, nō reira, ehara i te mea he hou ēnei, engari mm. e kitea ana, e kitea ana i ēnei kupu i roto i tētahi rīpoata, rīpoata mana nei, ā, he, he, he pūrongo e, e tautoko ana i ā tātou kōrero. Mm. Ā, ka mutu, me, me uaua ka pēnei, ka kāpō te, te Karauna Kia ora. ki ēnei, you know, e, e kore, e kore, kua kōrerohia katoatia wēnei kōrero mm. i roto i ō koutou kōtitanga. Nō reira, ka pēhea i a ēnei i roto i, i wā koutou mahi, ka pēhea uh, ngā iwi e tiki ake i ērā whakahaunga i roto i ō rātou take whenua Māori, i, ro, i roto i ō rātou take tiriti, ā, me te whakamahi i ērā whakahaunga kia, aua, kia whakahau i te Karauna, anei, anei ngā kitenga, anei tā, tā mātou e kī nei, whāia, he aha ētahi ara. Ētahi tāngata ka kī mai horekau he niho, horekau he kiko o te Rōpū Whakamana o te Tiriti o Waitangi me āna rīpoata nei, nē. Ā, me taku mōhio i te take i kī pēnā ana, kua, kua herea, ā, te ārero ētahi wā, ehara i te mea me tahuri, me whai te Karauna me te Kāwanatanga i āna kitenga, i āna whakahaunga. Ā, nō reira he mate nui tērā, engari ko tāku e kī ake ka pai, kua roa mātou tātou e whawhai nei, e mahi nei ki roto i te ao, kua puta tēnei rīpoata, he tool ki roto i te toolbox. Mm. Uh, he tool noa iho tēnei rīpoata, engari he tool nui uh, ki a au. Um, he tika tāu kia kī ake anei ngā kōrero, kua whakamanahia uh, i roto i ngā tau e rima, ngā nohoanga 23, ngā kerēme 4,000, uh, ēnei kōrero katoa, uh, me pēhea tō me tahuri mai, me mutu tō huna, ā, ērā mea katoa. Nō reira, he tool ki roto i te toolbox, me ērā atu o ngā mea. Ā, engari ko te mea nui ki a au tēnei rīpoata, i roto i te kōrero katoa, ko tētahi wairua ka puta ake i te, i te kōrero, ā, he, he tool kia whakamahia e tātou, kia whai i te ngā, noho ngātahitanga. Ehara i te mea e kōrero ana au mō te Māori me te Karauna, Kōrero ana au mō tō tāua iwi. E, e moe ana koe Marama i te kura huna i aku kōrero. Mm. Uh, nō reira, i tuku au i tēnei, i tēnei kōrero uh, ki tētahi hui i te timatanga o tēnei hou Pākehā nei, uh, ki aku rangatira i roto i te hapū o Ngāpuhi, kua tae ki te wā me whakakotahi tātou i mō ngā take Tiriti o Waitangi nei, take whakataunga kerēme nei. Mm. Tū kotahi. Me tū kotahi, mm. me whakakotahi tātou. I runga anō i ērā kitenga, i runga anō i ngā hītōria, i runga anō i te kōrero tuku iho, me mutu te whawhai, te tohe mō tēnei take, me whakakotahi mai, me whai tātou i te huarahi e tika ana, ā, i te huarahi ā, e whakaaetia nei, ā, me hoi tātou i te waka kotahi. Hei aha te Karauna mō tēnei wā nei, me aro ki tēnei pūrongo, ki tēnei rīpoata, me hūrō tātou, me whakanui tātou i te roa o ngā mahi kua mahia e tātou, ngā tāngata, ā, pērā i a Ankara Ērima, i a Nuki, Nuki Alridge, Alridge, rātou katoa kāore anō e, kāore e whai tāima e kite i te hua ka puta ake. Mm. Nō reira, me whakanui tātou i te rīpoata i te tuatahi, ā, me kaua tātou e noho wehewehe mō tēnei take, ā, pēnā e taea ana e tō tāua iwi me ngā hapū, ā, ki te pērā ka tino kite au i ngā hua ka puta ake i te rīpoata nei. Ā, mutu i tērā ka pai ka haere atu ki te Karauna. Mm. Mutu i tērā. Kia rite tō tātou whare. Āna, āna. Kia rite tō tātou whare, ā, tahi ka puta ki te, ki te aro ki te Karauna. Ka tino kite tātou katoa i te pakaritanga, i te mana i roto i tērā kotahi mai. Mea nui tērā. Kotahi anō te, te wāhanga e āta whakaaro nei au, e, e āta rakuraku nei ana. He nui ngā kōrero a ngā kaumātua, a, a kuia, you know, ō tātou kaumātua kuia, ā, e, e tuku taunakitanga ana, e tuku um, ana i ngā kōrero o nehe. Ki hea pupuri ai uh, wērā kōrero? Ana, he ara uh, toro atu mā tātou, he ara mā ngā, mā ngā mokopuna o ēnei kaumātua kuia, kia pai tā rātou toro atu, ma, mōhio ana au, kua rikoatangia, kua, kua tuhia katoatia. Um, ka pēhea tātou e toro atu ki ērā kōrero, mm. uh, kia rongo i ngā kōrero mō tātou ake hapū, mm. mō tātou tā, tūpuna. Yeah, waimarea ana uh, tētahi mea pai o te Rōpū Whakamana o te Tiriti, Tiriti o Waitangi. Uh, hei aha ngā kitenga me ngā whakahaunga ka puta ake i, i te rīpoata ki te kore koe e hiahia ana kia whai i te settlement. Engari he taonga, he taonga nui i roto i ērā kōrero. Uh, ka mutu e, e wātea ana um, ki, ki te iwi Māori whānui, e tūmatawhānui ana ēnei kōrero, ka haere noa uh, koe ki te pae tukutuku o Waitangi Tribunal, ko reira katoa ngā rīpoata, and ki te mōhio koe uh, ki te nama o, o tērā pakirehua, pērā i te paparahi o te raki takiwā, Y1040, uh, hoi anō tāu, he tuhi noa i te Y1040, Nā, ka rārangi mai, ka rārangi mai, e hia kē nei ngā briefs of evidence, ngā kōrero taunaki a ngā rangatira, a ngā kaumātua, kia kite, kia kite ai koe ēnā kōrero, ā, ka mutu i ērā rīkoata, āe e, e wātea ana ki te iwi Māori whānui, ā, ka tono noa ki te Rōpū Whakamana i Te Tiriti o Waitangi, ā, kia, kia mau ai koe i tētahi o ngā kape. Yeah. Mm. Nō reira, he rauemi nui tērā, mm. um, hei, hei toronga mā tātou, Ana. ki te kipi, kimi ngā, ngā kōrero mō tātou ake rohe, mō ngā pakanga, mm. uh, mō ngā āhuatanga i pā. Mm. Um, kei te whakaaro, ka, ka taea to, hoki te toru atu ki ngā rikoatatanga ā-reo, Ai. ngā kōrero. Ai. Engari me, me ki... tono atu. Ai, me ata tono. kia rongo, kia rongo ai koe mm. i te reo o te kaumātua, he rerekē tērā. Mm. Uh, ai, ai. Kei te whakaaro au ki ētahi o rātou kua, kua hoki atu ki Hawaiki i āianei, mm. e kore anō e rongo i ō rātou reo, engari kia, kia pai te toro atu ki reira, ā, ka rongo i a, i a Kara Waiake e, e kōrero ana, i a mm. Nanny Waiake e kōrero ana, ā, mō tātou ake tūpuna. Kia ora. Ū, he... Me ngā transcripts katoa kei a au ērā, mm. ā, mō ngā nohoanga katoa o te paparahi o te raki. Mahara ake au ki te nohoanga, nohoanga ki Pipiwai Marae, mm. ā, e rua rā ā, te roa o te tū o Ankara e, Erima, ā, te tuku i āna kōrero, ā, nō reira, you know, ērā transcripts, ērā... Um, he pukapuka anō tērā. Ā, kia ora, kia ora. Me taku mihi ki uh, te kaiwhakawhiti reo i taua wā rā, a Rangi, McGarvey, mm. ā, nō reira i, i kounga, I kounga, kounga rawa atu ngā mm. whakawhitinga reo, i te mea katoa katoa a te reo i puta ake i te waha o, o Ērima, ā, ko te reo Māori. Mateārangi ā, ki te whakapākehā i tērā i taua wā tonu, oh, he pūkenga nui ā, ērā mahi, nō reira e mihi ana ā, ki tērā tērā rangātira ā, me tana hau mai ki roto ā, i tō tāua iwi, ā, ki te whakapākehā i te reo o Ngāti Hine, i te reo o Ngāti Rēhia ētahi e uaua ake nei. Um, nō reira, āe, he, he tino taonga ā, ngā mea e rua, ā, te kaponga reo, mai i te waha o Anki, Uncle Erima, engari ko te whakawhitinga hoki uh, a Rangi, yeah, yeah, he pai, yeah, i te mea he kounga tana reo Pākehā anō hoki, me āna um, whakawhitinga i taua wā tonu. Nō reira, he aha te, te pae tawhiti? He aha ō whāinga, he aha ngā toimata uh, mōu, uh, mō tātou i roto i ēnei mahi uh, taraipiunara, te Tiriti o Waitangi, te hoki whenua mai ēnei. He aha tāu e whai ai i roto i āu mahi? Whāinga matua pea i roto i a au, ā, kia whakapono mai te iwi Māori ki te ao ture. He mea nui tērā, i te mea kua roa nei te ture e tāmi nei i te iwi Māori. Nō reira, ko te wero nui, ehara i te mea ki te iwi Māori kia tahuri mai, engari ki te ao ture. Ā, kia tahuri mai ki te iwi Māori, ā, ki tō tāua reo, ki ā tāua tikanga, me te whakaaro ake kia noho, kia noho tahi te ture me te tikanga. Ehara i te mea ka noho te tikanga ki raro i te ture, kia whai wāhanga ai te tikanga Māori i roto i te ao ture. He mana orite ā, i roto i te pūnaha ture o Aotearoa whānui, me kaua tātou e, e whakawehe i ngā take mō te Tiriti o Waitangi ki konei, ā, me te whakaaro ake horekau ōna wāhanga ki ngā, ki te ao ture whānui, ā, i te mea ki te whakapono tātou ko te Tiriti o Waitangi tētahi whakaaetanga kawenata nui o te constitutional tūāpapa o Aotearoa e tika ana kia whai wāhanga ai te Tiriti o Waitangi ki ngā Ki ngā kaupapa katoa. Kaupapa katoa o te ao ture. Engari, me tahuri mai te ao ture, te pūnaha ture, ngā kōti, ehara i te mea ki te Tiriti o Waitangi nahe nei, ki te reo Māori, ki te tikanga Māori, ki te ao o te Māori, ā, me tērā tirohanga ā, i te tīmatanga o ā tāua, tā tāua kōrero, ā, i wāhi kōrero mō te, te hāpaitanga o te reo, ā, me uaua ka kitea tērā āhuatanga i ngā kōti, nō reira ko taku whāinga, ka tae atu au ki tētahi kōti, ka tuku noa i te reo, ā, ka mōhio ngā tāngata katoa i roto i tērā kōti, kaiwhakawā mai, rōia mai, aha atu, raini mai, ā, i taku reo, kia mōhio ai rātou i taku kōrero me ōku whakaaro i roto i te reo Māori. Ā, e taku aroha ki āku hoa kaiwhakawhiti reo, engari ko taku whāinga matua, horekau he take o te kaiwhakawhiti reo, ā, i roto i te kōrero i te mea e mārama ana, e mōhio ana tātou ki te reo. Ā, ērā whakaaro o Te Kooti i taua wā rā kia tukua te whakataunga reorua nei, ka pai, he. He, he tino whāinga tērā i roto i a au. Engari ko te mea nui e, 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 e tino tahuri ana uh, ki te ao Māori hei, hei ao mana nui uh, ki roto i Aotearoa i te moa kua mōhio kē tāua, a tātou i te nui o te mana uh, i roto i te reo, i te tikanga, i te ao Māori, uh, me pērā i roto i ngā kōti me te ao ture. Ai. Ah, ka pai, ka noho ērā whāinga. He moemoeā pea. Engari ki au nei, ehara i te moemoeā mm. nahe nei. Uh, kia tae te wā, ana, kua, kua mutu ō mahi rōia, ana, kai te tiro atu ki, ki te reanga e, e whai ake nei, te tira hou, uh, me te, me te, te tiro, me te, me te harikoa o te tirohanga atu i te mea, uh, kai te kite, hakamana ana i te reo Māori, hakamana ana i ngā tikanga, te tirohanga Māori, uh, i roto i wā tātou mahi. Nō reira, mihi nui ana ki a koe, ā, mō ēnei taonga kua, kua horaina i mua i a tātou, ā, me ngā mahi nui e oti ana i a koe i roto i ngā kōti, ā, i roto i, i ō tātou hapori anō hoki. Tēnā koe. Kia ora, tēnā koe. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.